الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. رب العالمين تعالى. тӀехь деш, лахучу пхьерун тӀехь, хьоьга ирсе дитина долу тхан гӀийле дай-наной. Тхан кегийрий далуш тара тхох бина болу хатӀа-баккъал хетар. Ахь царех бехьа ومشايخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Amen. Ӏумар, хьалаьцча. Амин. Амин. Дистхили, везан Дела, воккха Дела, хӀара маьждиг вайн динца ша массарна а Дела реза хила, жима, воккха дакъа лаьцначунна, къаьсттина Аббас вайн, Муса дӀавешна вац. ХӀокху чу меттехь а даьккхина, хӀокху чохь ламаз дан, самукъадаккха, къамел дан, Дела хьехо, хӀара хӀусам вайн динчунна кхин а Дела реза хила. Таханлера де ду, и цкъа а дисалда долуш де ду. Везан Дела, бехила вай, хӀокхунах пайда а оьцуш, марзо а оьцуш. Барцахь бан, тӀаьхье беркате, вовшах дашна дезар марзо а йолуш. Хаза чекхдолуш, хьалха дахана, хьалхе цаьргахь хир долу ийман, цаьргахь хир долу ислам, цаьргахь хир долу марзо, цаьргахь хир камаьрша, вайга, вай берашка, берийн берашка а йиш. Беркате маьждиг дойла хьуна, везан Дела. Дала хӀокху чу баха нах ма ий. ХӀара лайла вайн яхъяла. Аша вистала. Дала эша ма дойла вайн. Амин. Вовшах кхетар, вовшах тӀекхачар, вовшах лерам бар. Дала хӀокху маьждиг дахка. Дала нах ма эша бойла вайн. Кхуьнан реза хуьлда кхуьнан дагӀа мел лаьцна. Амин. ДагӀа мел кхаьчна. Амин. Шен дуьхьа дойла. Амин. Мел йигича, масала мел йигна. Амин. Дела реза хуьлда, диканца бекхам бойла. Амин. Амин. Реза хуьлда. Амин.